Ētahi o ōna whanauna, te whānau Te Koiti, nau mai haramai koutou. Um, ko te upoko rūnanga i konei, o te o mua, uh, nau mai haramai. Haramai ki te atamira Jake. Uh, paki paki mai. Kia mate ro, ka mate wheke te mariora. Koe matua, koe matua ora kia tino nei. Kia anga atu kia tū tuku te manga. Kia titiro iho au te awarere a Makāwhio. Kia noho whakaruruhau ki te marae o Te Tauraka Waka a Māui. Ki tōku whare whakaara ā-Kāpō. Kia mau au te koroa o Ngāti Māhaki. Kia tū rangatira au hei raukura mō ngā iwi o Kāi Tahu rawa ko Ngāti Māmoe. Kei te Raihan tōku ingoa, ka tū ahau i tēnei wā ki te kōrero ki a koutou katoa e pā ana ki tōku paekara papai rawa atu. Nā ōku mātua ahau te paekara i takoha mai i ōku tau 2, 3 rānei. He BMX te momo, he karaka, he pango ngā tae. He murimuri ki runga, he paekara Tino tere, ā, anō te pai. I kawea te paekara ki tōku mātua kāinga. Ka haere tahi māua ki te ara i te paekara. He pēke maha te ara. Ko te pēke tuatahi te mea pai ki ahau nā te kokona roa. Kāore au i taka, tārake ana te kitea mēnā ka taka. Ka mamae, pērā ki te wā i taka au mai i taku papa rite. Kua mutu taku kōrero ināianei, nō reira, kia tūpato koutou i o runga i ō koutou paekara kia kore e taka. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, mauria ki te whare.